Bonjour chers internautes, comme nous l'avons dit la dernière fois, un mercredi nous allons débuter notre aventure et aujourd'hui c'est un mercredi. Alors nous allons lire cette histoire-là pour vous. À la fin vous savez ce que vous devez faire, commenter et laisser. Il était une fois une jeune fille qui avait perdu sa mère. Elle l'avait perdue le jour même où elle venait au monde. Depuis une semaine, l'accouchement durait. Plusieurs matrones avaient accouru. L'accouchement durait. Le premier cri de la fille coïncida avec le dernier soupir de la mère. Oh. Le mari, à sa femme, fit des funérailles grandioses. Puis le temps passa et l'homme se remaria. De ce jour commença le calvaire de la petite Ayoua. Pas de privation et d'affront qu'elle ne subisse, pas de travaux pénibles qu'elle ne fasse. Elle souriait tout le temps. Et son sourire irritait la marâtre qui l'accablait de colibés. Elle était belle, la petite Ayoua, plus belle que toutes les jeunes filles du village. Et cela encore irritait la marâtre qui enviait cette beauté resplendissante, captivante. Puis, plus elle multipliait les affronts, les humiliations, les corvées, les privations, plus Ayoua souriait, embellissait, chantait. Et elle chantait à ravir cette petite orpheline. Et elle était battue à cause de sa bonne humeur. La première à se lever, la dernière à se coucher. Elle se levait avant les coqs et se couchait lorsque les chiens eux-mêmes s'étaient endormis. La marâtre ne savait vraiment plus que faire pour vaincre cette jeune fille. Elle cherchait ce qu'il fallait faire le matin lorsqu'elle se levait, à midi lorsqu'elle mangeait, le soir lorsqu'elle somnolait. Et ses pensées par ses yeux jetaient des lueurs fauves. Elle cherchait le moyen de ne plus faire sourire la jeune fille, de ne plus l'entendre chanter, de freiner la splendeur de cette beauté. Elle chercha ce moyen avec tant de patience, tant d'ardeur qu'un matin, sortant de sa case, elle dit à l'orpheline: « Tiens, va me laver ce pain noir où tu voudras. Me le laver de telle sorte qu'il devienne aussi blanc que le kaola. » Ayoua prit le pain noir qui était à ses pieds et sourit. Le sourire pour elle remplaçait les murmures, les plaintes, les larmes, les sanglots. Et ce sourire magnifique qui charmait tout alentour, au cœur de la marâtre, mit du feu. Le sourire sur la marâtre sema des braises. À bras raccourcis, elle tomba sur l'orpheline qui souriait toujours. Enfin, Ayoua prit le linge noir et partit. Après avoir marché pendant une lune, elle arriva au bord d'un ruisseau. Elle y plongea le pagne. Le pagne ne fut point mouillé. Or l'eau coulait, bien, avec dans son lit de petits poissons, des nénuphars. Sur ces berges, les crapauds enflaient leur voix comme pour effrayer l'orpheline qui souriait. Ayoua replongea le linge noir dans l'eau et l'eau refusa de le mouiller. Alors elle reprit sa route en chantant: « Ma mère, si tu me voyais sur la route, Ayoua, oh Ayoua, sur la route qui mène au fleuve, Ayoua, oh Ayoua, le pagne noir doit devenir blanc et le ruisseau refuse de le mouiller. Ayoua, oh Ayoua, l'eau glisse comme le jour, l'eau glisse comme le bonheur. Oh ma mère, si tu me voyais sur la route, Ayoua, oh Ayoua. »
Elle repartit. Elle marcha pendant 6 autres lunes. Devant elle, un gros fromager couché en travers de la route et dans un creux du tronc, de l'eau toute jaune et bien limpide. De l'eau qui dormait sous la brise et tout autour de cette eau, de gigantesques fourmis aux pinces énormes montaient la garde. Et ces fourmis se parlaient. Des fourmis qui parlent. Elles allaient, elles venaient, se croisaient, se passaient la consigne. Sur la maîtresse branche qui pointait un doigt vers le ciel, un doigt blanchi, mort, était posé un vautour phénoménal, dont les ailes sur des lieux et des lieux, voilaient le soleil. Seul. Je ne vois vraiment pas pourquoi je vous laisserai seul. Je sais le son de chaque rocher. J'aime ce que d'autres fuient. De ce beau royaume, j'ai fait la clé. Et seuls mes semblables y sont admis. La nature chante en un même accord. Pour moi c'est la vie, pour d'autres la mort. Tout a été pensé, équilibré dans mon royaume enchanté. Comme le chêne s'enchaîne au sol, pour rester en vie, moi je vis seul. Mon univers est solitaire sur cette terre, moi je vis seul. J'ai vu ton monde de mes propres yeux, et bien trop dangereux, trop douloureux. J'ai connu la peine, mes vrais faux amis. Ici je vis sans compromis. Comme le chêne s'enchaîne au sol, pour rester en vie, moi je vis seul. Mon univers est solitaire sur cette terre, moi je vis seul. Sur cette terre, je vis seul. Sur cette terre, moi je vis seul. Comme le chêne s'enchaîne au sol, pour rester en vie, moi je vis seul. Tu ne comprends donc pas. À Camelot, elles ne me verraient qu'à travers leurs yeux. Ni un chevalier, ni un homme. Je ne serais rien. Mon univers est solitaire